I just wanted you Comunque le reazioni che abbiamo Tutto quanto Purtroppo però E' una notte E' una mezzanotte Passata Abbiamo fatto tipo Le due e mezza E quindi non è che ho fatto Il devasto Mi faccio sempre Perché strello come un cane Non lo pude fare Altrimenti mia madre si Alzava e mi dava Una martellata in faccia E io raga Vi lascio il video Mi raccomando Raggiungiamo almeno I 150 mi piace Per questo video Per continuare La serie su Rainbow Per continuare le live Che stanno andando Veramente veramente bene Ci stiamo avvicinando Sempre di più Al diamante A riterci E tu? Che cosa ci dici? Che stai sempre sul letto E dormi Ma intanto sto dormendo Guardalo come sto dormendo Guardalo Guardalo Raga vado da ufficio Ce n'hai due qua fuori Ce n'hai due fuori No no da faccia Andrei Andrei da faccia Andrei Da faccia Andrei Ce n'hai una No raga Ho spirato Vabbè Al contenitore Vabbè ci sta Ci sta la prima partita Ma lei ce ne sta Un altro fuori Se tu riesci a fare tamburo Ancora 5 secondi Guarda questo Guarda questo Guarda questo Do sta Guarda guarda che schifuto Guarda Continitore Guarda dove sta Cioè non ci posso credere VG Si sbaglia sta col pompa Contro l'ufficio Se c'è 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 No Vai tranquillo Voi metto Metto la chiamola Non devi stare A volte Ah vabbè Siete sotto Quindi lo spazio Raga io ce provo Aspetta Vabbè Aspetta Mi metto prima La chiamola Tiro un Il nemico sta prendendo Il nemico sta prendendo Il contenitore Bello Morto Ma porca madonna Se dentro morimo tutti quanti Cioè noi liberi Un po' non mi fancazzo Non so raga ma dovete tenere Non uscite Fategli entrare Aspettate Fate quello che vi pare Ma non potevo morire subito Eh un attimo Focchio Prima era uscito Jäger Via torna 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 Vai Eccolo Occhio E sta qui al sinistro No raga ma perché dietro Non copriamo nessuno C'era uno Bello Faccio il giro Ale Faccio il giro Ale C'è uno qua dietro Occhio Sento che prende Va bene Un medico Per forza far giro Capito Andre quando vuoi eh Andrei la faccio sul finestra Andrei la faccio sul finestra Al testa Come fai? Dai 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 Benito qua dietro Benito Come si vedete Maretto Blitz è ammazzato Nooo Non so se ne legge ne scrive ne ho da più da mangiare Arrivederci Ciao bella Ho messo lo scudo che non posso entrare contro Io ti conosco dopo mia cannella Sti bomboloni E che cavolo Sempre a me Ho preso il simpatichello Ah no quello è laser Oddio è buono Ma qui la clasher Cazzo Puttana me ha fatto esplorare Ok ma a me la cazzo Casino mi sono Ok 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 Bella Acidua Morta acidua guarda che ha fatto questo Ho io vedevo Lo dico Siamo 6D Io ho un detecariato se fa un modo No no questo C'è quello Scriar Cacca Cacca Merda Tutti in cucina stanno Figuri Merda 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 Stavo a pusha Vodafone No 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 vabbè Nessuno Stavate coprendo lì Ma raga io stavo in garage Posso aprire da No raga ma no A me ma non ci si sta dietro Oh niente Non può più uscire perché c'è Porca madò guarda E là è uscita la garage Non attraverso obiettivo Metti in contesa Vai vai Ale vai Eh ma ci riesco Non attraverso obiettivo C'è per essere solo Vendit C'è poco fuori ci deve essere vigili Ecco l'altro là Alla porta Due scale Vai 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 Due scale Eccoli che vengono Uno Vendit anche Vai Perfetto Bravi ragazzi Bravi Ascia da dietro Le va a pacchietro Attenzione Valerio Dari rimane da solo 1-3 clutch Si fa fuori in soffia Attenzione Obiettivo Obiettivo montese I nemici sono dentro Non si sa cosa sta per succedere È flesciato È flesciato Lo vanno fuori No Riesce a rimanarsi Obiettivo Esci piano Esci piano Attenzione Ferito a uno Ferito a uno Mori in lesson Va fuori un odio Il manco di handshot Guardate Ha ferito Ha ferito Ha ferito È ferito È ferito Ciao Ma guarda un po' Occhio Ale Si sono droppati qua Ascia Poi dall'obiettivo È un vaso È un vaso Ascia poi dall'obiettivo qua fuori L'ho spaccato di qua Ah Dall'altra botola Ale Altra botola Twitch Su scale rosse Bravi È dall'alu Ma no Oddio Occhio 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 che è aperto Occhio che è aperto Oh No Scappati Alu Nessuno qua dentro Sì Tranquilla Porca puttana Entra Entra Poi Bisogna che entrare Bravissimo Mira i treni Mira i treni Sempre i treni Esce quel bastardo Esci perché non c'è il biglietto Vai Mira lì Tra un po' esce E noi lo rinconiamo Subito Arriva anche Rucca Eccolo là No No Che c***o Che c***o Bravissime Buon volone La C***o A me mi ha messo un kiener keat Ho distrutto uno scudo mobile, l'ho distrutto Mi hanno già amerizzato, però una batteria l'ho distrutto Si, ho visto, ho visto Merda! Eh, niente Cazzo facevo Eeeh, dovrebbe fare il giardino, non viene, non viene Non viene, non viene Vieni fuori Bandit, vieni fuori Bandit Asfalto Allo, attenzione, eh, presione in fondo Ok, stai, stai, stai Vai, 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 vai Merda Tagli a lui, calma Tagli a lui A lui, vai, se tu fai ci sta qua lazione ferita Nooo Nooo Vai, ferimento Granata Bello No, niente, niente Ibanitata, niente Adesso va Vai, vai cullash E pianta pianta, che faccio pianta Ho un vento Cavo elettrizzato, cavo elettrizzato Vai, pianta, pianta sinistra, veloce Mi avete fatto con soffia È tardi, tardi, tardi Oh, se... non funziona C'è sta il mute Adesso faccio No, tardi, cazzo Aspetta, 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 ci riprovo, eh Ci riprovo, ci riprovo Ci sta il mute Ci sta il mute Ci sta il mute, raga Allora, niente Allora, niente Tinita, tinita, tinita Andiamoci, andiamoci Vale, andiamo da dietro Vale, andiamo da dietro Zitto, zitto, zitto Che voglia l'hai fatta Ha fatta, ha fatta Non mi dite niente perché Ormai ti penso che si veniva più forte Bri, Aluccio Te copri là Io copro porta a destra Vai Difendete la stanza e proteggete il contenitore Copri a sinistra, copri a sinistra Mamma mia Col pompa Dai, raga Vamo a pelar contigo Vamo a pelar contigo What? Come cazzo va? Bello del piano Ale Stambo al bar Io copro dietro, copro dietro, raga Voi andate dentro Lanciate un touch ora dentro Che togliamo tutto Togliamo tutto Eh, touch non ne ha più E' un attirato di due di pina Al tirato Poi è stata terza Per... Cantare la non banditina Ale, ale Qua Qua è pure chiusa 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 Quando te pare, Ale dai Ok, vediamo dall'altra parte Vediamo dall'altra parte Vediamo dall'altra parte Vai, vai, Ale Vai, Ale Vai, Ale Vai, Ale, vai Ragazzi, via vg da dietro ve lo dico Dai, dietro o dentro però Attività nemica Neutralizzate la... Vai, vai, vai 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 tranquillo Ale è mio è mio ma raga questa tattica mi dispiace ma chi è ma chi è ma chi è lì giù eh ma che hanno fatto la botta l'hanno fatto ricarica ma su no no ma quello non è valcaide one shot e credo io l'ibridia adesso lo faccio no vabbè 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 stavo a caricare ultimo uomo per la squadra alleata aspetta ma vediamo quanti colpi fa lui 1,2,3 ok 3 colpi lui uccide io invece no dalle scale te l'ha rotto eh si raga ho piastato dei tronini preso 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 vabbè simpaticone non davanti non davanti non davanti ok ho visto io l'ho visto cazzo da dietro eh dovevo scappare c'è la sinistra c'è la sinistra uno eh si lo so rimangono 10 secondi vai ale vai fabbri cazzo raga raga stai fin in mano c'ho ele davanti c'ho entra entra bella vabossa vabossa bravi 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 ragazzi bravi bravi vabbè vabbè